mwanchu murigereri ya Matayo Mugaka ukari kurwase kenyero kia igonga ebunge ya Bonchari nigo erigeti obokonyi bugwakana ebili ya nyagitari yuetan chiringi milioni 5 gose 800,000 liyo banyara komwenia omwana obo bakagosira chikibere chiaitire korengana barabo nigo basabire serikali n'abasamaria bayakubakonya chingage bagenderete na mirobulie yo komwenia omwanchu obo roboti ururwarigana kubona murikito Dipon Asanya. Kayane ye bwatiraniti eyo korukutereza tokaruga iga saa moja yeli mambi tokagenda boke epare kurukumunjururi tokalina rorore pikipiki tokarantebe tingwe kure bobe muire nyagitari nenda tukonyora umwana oyo noro muchakano bwesabali ya nyagosira Teresa Okari mwiseke bwe myaka 19 kurose kenyero kia igonga ewodi ya mariba imeje bunge ya Bonchari ogo ikabotuko umunyagitari agatebanga kororekana takeire kwerutiate bagakero umunyagitari otiate simi agacha akamosoitia taime lakini bono kuruga bumuna aruse tuku mwana tachiete koramoki bagato transfer gochinya gitari gusanga na tatu mwabo omugako kale nigo bono akwerero konyora kwa bogoke engana boneta bae barabwe libaga lyo konyora chiribu 503 libanyari wakana ebiri ya nyagitari ono tukwamete ge chiri inere nyate ki stress ke barwango inabokora narobi somo chibo manyani ngwa kanishingiye runana gere nkonye family nande timbwa tincherende tatewe buli mutimbu atindawo watakana nobolemerwa bonene bura senkejwe nigo bona barayi nabo igaba samaria bali no moyo bugwancha babuligwe kubwatuko bokonyi libanyare konyora omubere bw'umwana bo kurwa senkendu nabo igo kubeke mirobiri yaye guhika komoenia togosaba tokonywe wetera kurwa so mwemsi to honorable Dismas Nsombi wose mwesini wa muchumbe Dr. Charles Unjoke wose umuwimanire yapu Tonya Buli wose egabana yaito Paul Simbarati tokurugiriro byeto gukesi bare uyo bwato moyo bugwanje aira niyo kaboko kwaega kibankonye dushi umwana omwana kakina linga kubolia asa serikali asingenjo mwana yone igabete ICU amatuko kianda ngote bigunga kana siringi 821 timbu ati no mwana nyagosira Teresa nigatigete maego mwana abo matuko 15 na nintigairo leke ngwere nari gusaba serikali n'abasani bari baratwara gwanjo kuya bankonye nyare kurusi umwana uri oni nyagitari ari umweni giko ripotere gataseni kia ukia gatembe kuruiga sekenyero kia igonga ikigo tukimeye wodi ya maribe bunge ya Bonchari imeye county ya Kisii elitalia na inkoro kwa Dipon Asanya.